Halo guys, welcome back to my channel. Hai kamu, apa kabar? Semoga kamu senantiasa sehat. Oke, hari ini saya mau mukbang. Maggi kari bersama kamu. So, saya akan masak dulu dan kita akan mukbang sama-sama. Oke. Oke guys, ini saya sudah siap. Dadah, jom kita makan. Jadi Maggi goreng sudah. Dadah. Jemput kamu makan. Oke. Dan pedasnya tidak berapa terasa. Fish cake.
subscribe supaya kamu tidak ketinggalan saya punya konten yang akan datang dalam masakan yang simpel tapi sedap. Oke, bye.